Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Suyuti Abdul Karim. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'dhim bân hormat saagung-agungngèpon. Tor jhughân ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè dhâri Pondok Pesantren Al-Mubarak Lanbulan. Ghi ka'dinto Kyai Muhammad Hasan Syauqi. Jhughân ghuru bhâdhân kaulâ, tor ghuru padâ ajunan, Kyai Haji Zamzami, tor jhughân ghuru bhâdhân kaulâ, ghuru kaulâ sareng ajunan Kyai Mahfuz, bân sadhâjâ kèyaè sè laèn sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Ta' kalèp ajunan Kyai Muhammad Badri, Kyai Maksum, tor jhughân sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku dhisa Sambiyan beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, shahibud da'wah wa shahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Astiwar sakeluarga, sè kasempadhân mangkèn abâdhâ'aghi haul sè katello' dhâri almarhum Muhammad Rafi'i. Tantona kalabân sadhâjâ almarhumin, almarhumat, keluargana Bapak Asdiwar sè ampon sèdhâ. Secara umum, keluarga kaulâ ajunan sè ampon adhingghâl omor, kalabân parpangghiyân mangkèn mandhâr padhâ'â èsapora manabi ngaghungè dhusa, bân ètempattaghi è raudhatun min riyadil jinan, è alam kobhur èsabâ' è sèttong tempat sè anyama kebbhunan sowarghâ. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan jhâ' bu-ambu amojhi bân asokkor ka Allah. Akadhi Allah ta' perna ambu aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan, molaè dhâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè, bahkan tèdungnga kaulâ bân ajunan maropakan nè'mat paparèng dhâri Allah. Kalabân èsokkori, samoghâ'â ètamba'a kalabân nè'mat sè ta' ghâ'-pegghâ', baik nè'mat dhunnya langkong-langkong nè'mat akhèrat. Sadhâjâ sè hadir samoghâ'â dhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân sholawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan samoghâ'â èpamaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta dâ' sowarghâ. Sehingga ketika ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan, meskipun ahli maksiat, meskipun biyasa alako dhusa, kalabân syafa'at kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka. Amin, Allahumma. Tor jhughân ngèrèng du'aaghi almarhum Al-Ustadz Muhammad Rafi'i sè mangkèn èyaholè katello kalè'èpon otabâ nyèbuna, samoghâ'â sareng Allah ètambâi kanè'matanna è sowarghâna Allah. Amin. Karna meskipun sowarghâ ka'dinto bâdâ pètto', hadirin, ca'èpon ulama, tingkatan bân macem-macemma kanè'matan sowarghâ ka'dinto jumlana bâdâ 6666. Dhâddhi, sajân èdu'aaghi, sajân nongghâ, sajân nongghâ, sajân nongghâ. Dhâddhi, ka'dinto è alam kobhur ampon saè, ampon kèngèng nè'mat, kalabân èyaholè sajân tèngghi dârâjhâddhâ, sajân nyaman kennengnganna, sajân èpangattas tempaddhâ. Amin, Allahumma. Mangkana pas bâdâ haul, ma'lè sè è alam kobhur nèka bi' Allah sajân èpasaè. Alam kobhur nèka bân kobhurân ta' padâ. Manabi kobhurân nèka alam dhunnya, manabi alam kobhur nèka laèn, nèka alam barzakh. Dhâddhi, kobhurân nèka tempatta jasad, sementara alam kobhur nèka tempatta erruh. Bâdâ è ka'dimma alam erruh nèka? Lo' toman dâpa' makè ghulâ. Enjâ', tako' empèyan pas nyangghu ghulâ marè lèng-ngalèlèngan dâ' santen. Ghulâ ta' onèng. Bân tadâ' orèng onèng, hadirin, è ka'dimma. Tapè meskipun ta' onèng bân tadâ' onèng, ka'dinto pastè bâdâna, karna èdhâbuwâghi sareng pan-saponapan hadis. Mangkana orèng sèdhâ ka'dinto, pas èrebbhu' ma'lè è alam kobhur otabâ alam barzakh, otabâ è tempatta erruh ka'dinto ampon èberri' nè'mat. Dhâddhi, mangkèn nèka orèng ghi' tadâ' sè maso' sowarghâ nèka tadâ', sè maso' naraka tadâ'. Kabbhi nèka èpapolong è alam barzakh otabâ è alam kobhur nèka. Tapè orèng nèka mon salamet nèka èsabâ' è kennengngan sè anyama Raudhatun min Riyadil Jinan, kebbhun dâri pan-saponapan kebbhunan sowarghâ. Orèng nèka mon calaka' èsabâ' ka hufratun min hufarin niran, èsabâ' ka hufrah, ka jhurang, sè jhurang ka'dinto èngala'aghi dâri jhurangnga naraka. Sowarghâ bân naraka ghu'-lagghu' marèna kèyamat. Mangkana sè bâdâ è alam kobhur nèka èrebbhu' ompama bâdâ è jhurang naraka, mandhâr èangkèsa èsabâ' ka kebbhunan sowarghâ. Amin. Pas èyaholèn, pas èdu'aaghi. Dalilla bânnya'. Karna mangkèn orèng pas atanya dalilla haul nèka. Bânnè è kanto tapè, kobhurâ. Sehingga ngaholè nga' nèka nèng ta' èkalako bi' Kanjeng Nabi. Hadirin, ada salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidatuna Aisyah. Hadis ka'dinto diriwayatkan oleh Imam Bukhari, sè pastè sohè. Kadhi napa dhâbuna Siti Aisyah? Siti Aisyah nèka acarèta bahwa saya tidak pernah cemburu kepada seseorang melebihi kecemburuan saya kepada Siti Khadijah. Marèna pas adhâbu sanèka, "Wa kana an-Nabi sallallahu alaihi wasallam yukthiru dzikraha, wa rubbama yadzbahu asy-syata, fa yuqatti'uha a'dha'an, wa yub'itsuha 'ala sadaiqi Khadijah." Ca'èpon Siti Aisyah, Nabi Muhammad itu setiap 1 tahun wafatnya Siti Khadijah, setiap kèngèng sataon dâri sèdhâna Siti Khadijah. Sè partama, Siti Khadijah nèka èkacarèta, èsebbhut bi' Kanjeng Nabi kabhâghusânna. Kanat kadza wa kadza, kanat kadza wa kadza. Siti Khadijah nèka èkabâlâ sampè' Siti Aisyah nèka tamburuwân. Meskipun Siti Khadijah nèka ampon sèdhâ, sampè' Siti Aisyah nèka tamburuwân. Nèka rèng binè'. Mangkana dhâbuna penceramah di Mekasan, perempuan itu bisa menyimpan rasa cintanya walau 1 tahun, tapi tidak mampu menyimpan cemburunya meskipun sesaat. Ella ca'-aca' rèng kakè rèya. Èngghi, kan? Mangkana mon pas sè lakè' pas sampè' A-WA-an bân rèng binè' laèn. Sè binè' pas ngupload status, "Aku tak mau jikalau aku dimadu." Tapè bânnè rèng binè' kanto nèka. Nèka sè bânnya' rèng binè' dâjâ. Èngghi? Èngghi. Bânnè ka dâjâ kanto. Ka dâjâ bungka'. Pas ka bârâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' Siti, coba perhatikan, perhatikan. Jhâ' rèng kan Siti Aisyah nèka sampè' dâlem riwayat sampè' manggil Siti Fatimah. Napa dhâbuna Siti Aisyah? "Eh, Fatimah, atorraghi ka abina, yâ. Engko' bân Khadijah jâ lebbi bhâghus sèngko', lebbi istimewa sèngko'. Khadijah jâ èkabin bi' abina kakè, ajâ marè alakè Abi Halah, janda Khadijah. Sementara abina kakè, abina engko', engko' jâ paraban. Dhâddhi lebbi istimewa sèngko', polana engko' èkabin bi' abina engko' paraban, sementara Khadijah èkabin, Khadijah jâ janda, dhâddhi lebbi istimewa sèngko'." Siti Fatimah mator dâ' ka Kanjeng Nabi bahwa ca'èpon dhâbuna Siti Aisyah lebbi istimewa Siti Aisyah ètèmbhâng Siti Khadijah. Nabi Muhammad mèsem pas adhâbu, "Enjâ' Aisyah, enjâ' Fatimah, ghi' lebbi utama'an Khadijah ètèmbhâng Aisyah. Khadijah jiyâ èkabin bi' engko', lakar Khadijah juwa janda, tapè engko' lancèng. Sementara Aisyah èkabin bi' engko', Aisyah jâ lakar paraban, kèng engko' rè karèna Khadijah." Dhâddhi lebbi istimewaan Khadijah karna ollè tang lancèng. Mangkana karna sakèng bânnya' nyebbhudhâ kabhâghusânna Siti Khadijah, Kanjeng Nabi, Siti Aisyah nèka sampè' tamburu, padahal orèng sèdhâ, hadirin. Orèng sèdhâ. Mangkana lambâ' bâdâ sèttong carèta. È Mekkasân nèka bâdâ sèttong kèyaè. Arajhi duwâ', ta' èpangghi bi' rajina. Ta' èpangghi, kan mon penceramah nèka kan ghâmpang jhâ' abinè duwâ', karna jadwal maghi sèttong kabâlâ tello' korong jhâ' lè-molè dâ' iyâ. Èngghi, penceramah sè lo' tako' ka binèna, mon sè tako' ka binèna ngangko' enjâ'. Apa ghulâ sè onjhângnga pidato mon ka sampèyan, Bu? Ka sampèyan onjhângnga pidato, mon è roma ghulâ ngèdingngaghi pidato. Teppa' ka sè takwa ghulâ nèka. Tako' ka sè towa. Mon sè abinè duwâ' rowa, tawakkal. Tako' ka sè towa, kèng maburu akal, iyâ, ta' ètemmo ghi. Dhâddhi bâdâ penceramah nèka è Mekkasân kèng ta' èkabâlâ'â nyamana, tako' pastè kennal sampèyan mon èkabâlâ. Dhâddhi arajhi duwâ', bi' rajina ta' èpangghi. Akhèrra sèdhâ, penceramah nèka sèdhâ. Saamponna sèdhâ, pas rajhi sè ngodâ entar. Rajhi sè ngodâ entar ka dâlem sè towa nèka. "Abu, ghu ta' ghi' ngandellaghi aèng massa' èsennengngaghi ka kobhurrâ, lè ta' man-toman nèka." Tomanna dâ' remma jhâ' la sèdhâ, ghu kèra arajhi. Adhu, jhâ' sakè' ongghu ta' ghi, Bu. Adhu, èngghi, aku sapa sè nyambit cè' kajâna, jhâ'? Allah, jhâ' pè-apè neng-enneng ra, ta' dhâng-peddhâng, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa, hadirin, Nabi Muhammad ka'dinto mè' bânnya' nyebbhut asma Siti Khadijah kalabân ècarèta'aghi bhâghus? Apa napa? Ternyata ka'dinto sanada kalabân hadis laèn, sè ka'dimma neng hadis laèn Kanjeng Nabi ka'dinto makon saka'dinto, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Kampong napa, kan? Èngghi sampèyan dhisana kampong. Napa? Babila. Allah. Babila. Iyâ, lo' pa-apa tèmbhâng Pokejing jiyâ ghântengan Babila. Wah, ghulâ kan Pokejing, Bu. Dhâddhi ta' co-ngoco ghulâ, polana andi' ghulâ dhibi' Pokejing kampong. Babila. He, orèng Babila, perhatikan, perhatikan. "Udzkuru mahasina mautakum." Udzkuru, nyebbhudha sampèyan kabbhi, ngabâlâ'â sampèyan kabbhi. "Mahasina mautakum," dâ' bhâghus-bhâghussa orèng sè ampon sèdhâ è antarana sampèyan. "Wa kuffu an masawihim." Bân tahan, jhâ' sa'-kasa', jhâ' kacarèta, jhâ' la-kabâlâ, bâ'-jhubâ'eng lakona orèng sè sèdhâ è antarana sampèyan. Anapa orèng sèdhâ ka'dinto mè' parlo ècarètaè bhâghus, hadirin? Anapa orèng sèdhâ nèka mè' parlo èkabâlâ ghus-bhâghussa bân bâ'-jhubâ' èpakon tahan bi' Kanjeng Nabi? Ternyata an Anas bin Malik, kabulâ'ânna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi toman acarèta, Nabi Muhammad sèttong bâkto toman mèyos, terros ditoro' bunte'. Napa ètoro' bunte' bhâsana? Diikuti, iyâ, iyâ. Saè mon bâdâ binèng, nèka. Mon rèng lakè' lopot dhuli èpateppa'. Nabi Muhammad mèyos ètoro' bunte' sareng sahabat. Pas tapangghi bân mayyit. È tengnga jhâlân tapangghi bân mayyit. Sahabat nèko ta' pas kennal ka sè sèdhâ nèka. Pas arasanan, "Sapa matè jâ, Kè'?" "Ka' Towan." "Dhu, èmanna Ka' Towan, yo. Mè' cè' bhâghussa kana'." "Iyâ, Lè', mon Ka' Towan parcajâ, ko'. Mon ibâdâna parcajâ, mon Ka' Towan, ko'. Ka' Towan rè sakèng semangat, Lè'. Mon ajum'at, Kemmis la mangkat, Lè'." Enjâ' conto, conto nèka, conto. Mon pas è kanto bâdâ mangkat molaè Kemmis, tèngghu HP-na, Bu. Nèka kèng conto. Dhâddhi ècarètaè bhâghus sè sèdhâ, Kanjeng Nabi mèreng pas adhâbu sanèka, "Wajabat, wajib mayyit rèya." Lèbât polè mèyos polè. Pas tapangghi bân mayyit polè. Mayyit sè nomer duwâ' nèka sahabat kennal kèya, bân bi' sahabat padâ èrasanè kèya. Kèng rasana ta' padâ bân sè adâ'ân. Sapa matè, Jo? Mangan, oh, harra tompes capo' bângkè, yâ, èko. Arapa, Ka'? Adâ' kèrèm sannyo, jâ, Lè'. Abu cè' teppa'na, ko. Kabâlâ roja sa'-kasa' langsung ngoca' cè' teppa'na dinna'. Dulat, mè' ta' bâlâmbâ' ra sè matè jiyâ. Ca'na sè arasanan, nèka conto. Iyâ, Ka'. Ajiyâ bânnè karo kèng sannyo, jhâ' makè rebbhâ dâ' karèna pa-apa, jiyâ. Jhâ' rebbhâ dhing tatangghâna èpaghemmet, jhâ' lè bâri' patakotan paghun è arè', èpaènga' ghi' alabân, jhâ' arè', Ka', rebbhâ jiyâ bâdâ patakotanna, mon bâdâ patakotanna ta' ollè arè', mon è arè' hokomma haram, ghi' nyambit, yâ sè haram ta' mon èkakan engko', Cong, èko. Jhâ' ngarè' èkakanna sapè', èko. Dhâddhi èrasanè, Kanjeng Nabi mèreng èrasanè, adhâbu sanèka, "Wajabat, wajib mayyit, yâ." Sayyidina Umar ta' paham dâ' ka maksodda Kanjeng Nabi. Bâdâ orèng sèdhâ èrasanè bhâghus, adhâbu wajib. Bâdâ orèng sèdhâ èrasanè jhubâ', Kanjeng Nabi adhâbu wajib. Sayyidina Umar pas mator, "Ya Rasulullah, ma wajabat?" He Kanjeng Nabi, ponapa sè wajib, Kanjeng Nabi? Ma' wajib kabbhi. Èrasanè bhâghus, wajib. Èrasanè jhubâ', wajib. Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Hadza ma athnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma athnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar." Orèng matè sè èrasanè bhâghus bi' kakè, pastè maso' sowarghâ. Sementara orèng matè sè èrasanè jhubâ' bi' kakè, pastè maso' naraka. "Antum syuhada'ullahi fil ard." Kakè jiyâ saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Mon ca'na kakè bhâghus, bhâkal salamet. Kèng mon ca'na kakè mellèr, potthon, yâ. Èkèr-pèkkèr nèka ghâmpang saangan-angan, ngghi, Bu. Ghân èrasanè bhâghus, salamet, èrasanè jhubâ', salamet. Nèka ta' nèng messen, Ka'. Ta' nèng messen, ghulâ sampèyan pas ngoca', "Eh, kana', sènga', yâ, mon ko' matè ghu-lagghu, yâ, sènga', yâ. Sènga' rasanè jhubâ', bhâghus, yâ. Sènga' jhâ' rasanè jhubâ', yâ." Yâ, entar nabi jhâ' rèng ko' ngabiko mon pas sampèyan. Sènga' rasanè bhâghus. Ta' osa messen, hadirin, ta' osa messen. Ghulâ bân sampèyan lakona apa bhâghus, èrasanè bhâghus. Makè messenna sampèyan mon dâ' karèna HP jhâ' la-pola, apa ghun èrasanè jhubâ'. Ta' osa messen, nèka pabhâghus ghâllu, mon bhâghus, ta' osa messen, èrasanè bhâghus. Kèng mon adâ' karèna tabunan sè èpalpal. Adâ', mon è kanto tadâ'. Dimma jhâ' adâ' sè ngèbâ landhu' rèya. Tao mon è sabâ. Kèng mon tadâ' karèna tabunan sè èpalpal, makè messenna bhâghus, paghun èrasanè jhubâ', mon lakona jhubâ', hadirin. Kèng bi' Kanjeng Nabi èpessen sanèka, makè bâdâ bâ'-jhubâ'âng, jhâ' karasan. Mangkana jhâ' la rèng odi' paèsorowa ta' jhubâ' sakalè, Bu. Bhender. Bâdâ rèng sampèyan, rèng bâta'an. Bâdâ apa? Iyâ, kalèro, jhâ' laghi entar dâ'-adâ'âng, yu. Engko' lagghu' mon la abinè janda dinna' la apal kabbhi nyamana kampong, ko'. Aho-aho rèya. Bâdâ iyâ kor sè ndarèka. Toju' dâ' iyâ ko' ta' iyâ pas èlang mon sanèka. Ento yu' nyadâ' jhâ-dhonjhâ. Tèngghâl jhâ' bukka' lagi nèng ghibâ molè, kan. Polè. Kalangkong. Pon. Dhâddhi parsaksè'anna orèng odi' ka orèng sèdhâ nèka penting, hadirin. Sampè' è Babila nèka mon bâdâ orèng sèdhâ mayyit sabellum berangkat kan èpakon saksè'è ghâllu yâ dâ' langghâr. Bhender? Mangkèn almarhum ka'dinto ampon sèdhâ, hadirin, bân bhâkal berangkat dâ' ka peristirahatan terakhir. Sabellum almarhum berangkat, dhân kaulâ nyo'on saksèyaghi almarhum ka'dinto orèng mukmin, pas ajâwâb, "Èngghi." Saksèyaghi èngghi almarhum nèka orèng Islam, orèng Muslim. Èngghi. Saksèyaghi èngghi almarhum ka'dinto orèng saè, orèng bhâghus. Pas èjâwâb, "Èngghi." Sowarghâ rèya. Mangkana mon ghi' anyama orèng Babila, pagghun maso' sowarghâ. Arapa? Èsaksè'è bhâghus sabellum ka kobhurân. Mangkana sènga' makè bilâ, sènga' jhâ' ngallè dhi Babila rèya. Ngallèya dâ' emma jhâ' makè durjân sella' sè Bu. Kaulâ jhâ' nemmo pangallèyan ngallè dâ' enna'. Ana'na sapa mellè pentol kèya? Toju'-toju' ca' ghuliyân. Tao. Nabi na'-kana' ko' bâ' larga nyengghu kancana bulân nè'-kènè' kèya ngara ko'. Jhelling makè nè'-kènè' mon abulu rè duwâ coba. Iyâ ajhânggu'ân maksodda yo. Cengngeng. Ella kakan pentol jâ' jhâ' mellè polè mantadhâ nèko. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi mertung. Orèng sèdhâ nèka karasan bhâghus, ghi. Mon bâdâ bâ' jhubâ'na jhâ' karasan, jhâ' kakandhâ, ghi. Buktowan ro, Lè', mon ghi' odi' luar biasa ibadana, Lè'. Pangajiân, hadir, sholawatan, dâ'-adâ', dzikkiran, entar. Iyâ, Lè', makè orkes ajogèt juwâ, èko. Empon, bhâghussa kabâlâ. Nèka Kanjeng Nabi sè makon, bhâghussa kabâlâ bâ' jhubâ'na jhâ' saka. Jelas. Mangkana ketika Sayyidatuna Khadijah ka'dinto wafat, hadirin, Kanjeng Nabi setiap kèngèng sataon, èkakandhâ ka bhâghussâ Siti Khadijah. Èkabâlâ ka bhâghussâ Siti Khadijah bi' Kanjeng Nabi. Sampè' Siti Aisyah ka'dinto tambhuruwân. "Ma ghirtu li ahadin, ma ghirtu li Khadijah," ca'èpon Siti Aisyah. "Saya tidak pernah cemburu kepada seseorang sebagaimana saya cemburu kepada Siti Khadijah." Anapa? Kanjeng Nabi bânnya' ghâllu nyebbhut kabhâghusânna. Anapa Kanjeng Nabi mè' acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah setiap sataon? Ma'lè Siti Khadijah maso' sowarghâ? Bânnè. Siti Khadijah ka'dinto pastè maso' sowarghâ karna Siti Khadijah Ummul Mukminin, rèng seppona kaulâ ajunan budiyân è sowarghâ. Ma' èkacarèta kabhâghusânna bi' Kanjeng Nabi jhâ' Siti Khadijah la jelas maso' sowarghâ. Kanjeng Nabi ka'dinto molang kaulâ ajunan. Kanjeng Nabi nèka ngajhâri kaulâ ajunan, mon bâdâ orèng sèdhâ, sènga' jhâ' karasan jhubâ', karasan bhâghus. Kanjeng Nabi pas nyontowaghi setiap kèngèng sataon dâri wafatta Siti Khadijah, Kanjeng Nabi acarèta kabhâghusânna, èkabâlâ kasaèna. Sehingga kaulâ bân ajunan ketika bâdâ orèng sèdhâ ta' arasan jhubâ', tapè arasan bhâghus. Oh, ya setengah jam lah. Ollè bârâmpa? 15 mennit. Mon jam matè mèlè ghi' baterè ghâllu, yu. Apa? Lo' èpadâdâ dinna' molè jâ ghulâ. Marè dhi kanto mon nototè ghi' ngallèya polè ghulâ. Ghi' ngallèya kaparagâ'ân. Marè dhi paragâ'ân ghi' kaparènduwân, manèna. Nyangghu karo è kanto sè malem Jum'at, jhâ' makè è roma malem Jum'at kèya mangkèn. Nambah waktu. Soro molè kadâ', ya. Kamu panitia. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Anu, Bu'. Nyo'on sambi nga'-kènga'è makè sambi aghâjâ', ghi. Dhâddhi palèman dhâggi' ma'lè bâdâ ollèna, ghulâ bânnè kèng terra aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ'è sampèyan èlang. Mon paghulâ pidato ros-loros sampèyan dâ' iyâ. Arè bânnè khoso', marè ètompa' apsa'a. Dhâddhi, Nomer sèttong, mon bâdâ orèng sèdhâ, kacarèta kabhâghusânna. Mangkana orèng kona lambâ', hadirin, mon bâdâ orèng sèdhâ, ghulâ ghi' enga', mon bâdâ orèng sèdhâ, Pas èkarasan bi' tatangghâ, "Anu jhu cè' jhubâ', anu jhu dhâddhi jhârângkong." Napa dhâbuna? "Eh, ambu, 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 orèngnga matè la, ta' ollè." Kan sanèka lambâ' ta' ènggi? Lambâ'. Mangkana lambâ' nèka kan bâdâ istilah jhârângkong lambâ' ta' ènggi? Sehingga èkacarèta jhârângkong, mon dhâddhi jhârângkong berarti orèngnga nèka alako ma'siyat. Kan sanèka pemahamannya lambâ', ta' èbâgi bi' orèng seppo. Mangkana sampè' Kèyaè Haji Abdul Mujib Abbas Buduran, Syekh Abdul Mujib Buduran, orèng seppona Gus Salam, nèka toman adhâbu sanèka. "Tsalasatun yastahilu wujuduha." Bâdâ tello' parkara, tello' parkara ka'dinto mustahil bâdâna. Nèka dhâbuna Kè Abdul Mujib. Bhânten kaulâ serrèng madâpa' nèka. Anapa mè' madâpa' dhâbuna Kè Abdul Mujib? Karna beliau nèka ulama Indonesia. Mon la ulama Indonesia akantha masalah sè berkaitan kalabân Indonesia, pastè teppa' nèka. Anapa? Orèng Indonesia, sè èkakantha sè terjadi Indonesia, pastè teppa', Bu. Mon sè adhâbu ulama Mekkah, mon sè adhâbu ulama Timur Tengah, ka'dinto bisa ta' padâ bânnè ka'anto. Bânnè hokomma sè laèn, bhârâng sè èhokomè ta' padâ. Contona, contona ta' langkong, ghi. Neng kètab nèka èdhâbuwâghi, edhop bân sinjhâp nèka halal kabbhi, hadirin. Neng kètab, edhop nèka bârâkkai, sinjhâp nèka bu'. Neng kètab nèka halal. Edhop nèka kennèng kakan, sinjhâp nèka kennèng kakan, padâ halal. Sementara kenyataannya è sampèyan, bârâkkai bân ebbu' nèka haram kabbhi adâ' sè èkennèng kakan. Ènggi. Bâ ma' ta' padâ bân kètab. Hèwanna ta' padâ. Ternyata ebbu' kanto bân ebbu' Mekkah nèka laèn. Edhop, bârâkkai, bârâkkai Mekkah bân bârâkkai sampèyan nèka laèn. Bârâkkai Mekkah nèka bârnana potè, mon bhento'na padâ bân kanto, kèng bârâkkai padang pasir nèka bârnana potè, mon maso' ka aèng, matè. Odi' sèttong alam, bârâkkai sampèyan, mon maso' ka aèng, abinè polè. Dhâddhi laèn. Mangkana sampèyan makè kètab pas maghi katerrangan edhop bân sinjhâp bârâkkai bân ebbu' halal, kèng ghâllu. È kanto makè padâ bârâkkai, makè padâ ebbu' hokomma haram. Anapa ta' padâ bân sè è kètab? Mangkana mon sè adhâbu Syekh Abdul Mujib Abbas nèka orèng Indonesia, pastè teppa'. Napa dhâbuna Kè Abdul Mujib? Beliau adhâbu sanèka, "Tsalasatun yastahilu wujuduha." Bâdâ tello' parkara kandhâna è masarakat rammè, bi' masarakat èkakandhâ, bi' masarakat èca'-koca', aslina tadâ'. Sè partama, al-ghaul, jhârângkong. È kanto mon bâdâ orèng matè kan bâdâ jhârângkong mon lambâ' kan, ghi. Mangkèn kan polana lampu nèka tèra', bu mon lambâ' lampu ghi no' tèra', ghi ta' èpandi'i dhâddhi enthok pa-empa', Ka'. Ma' tokang, padâ makè è Durja. Dhâbuna Syekh Abdul Mujib, "Orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Jhârângkong nèka bâdâ, kèng orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka adâ'." Erroh nèka andi' urusan. Bânnè pas entar pas lèng-ngalèlèng kalowar pas dhâr-nyalādhâr tatangghâ kon-takonè kabbhi ro bânnè. Meskipun ada satu kitab namanya Ar-Ruh. È dâlem kitab Ar-Ruh ka'dinto èdhâbuwâghi, erroh nèka kongang, erroh nèka bisa saja palèman ka dhunnya kalabân idinna Allah. Kongang. Tapè bânnè ko'-nako'è. Entar ka kobhurânna, nyandhâ' bhâdhânna. Entar ka romana, "Ya man sakanad diyarana," hè orèng sè ngennengngè tang roma, tang roma èkennengngè, tang sabâ' èpanjhâ'è, kèng engko' èkaloppaè. Nèka dâlem kitab Ar-Ruh èdhâbuwâghi, erroh nèka kongang palèman kalabân idinna Allah. Mangkana lambâ' sampè' bâdâ syi'ir di Mekkasan, "Saamponna tello' arè, erroh amit adhu Ghustè. Nyo'on èdhi dâ' ka kobhur, nèngala bhâdhân sè ancor." Bâdâ lambâ' kan, ghi? Mangkèn adâ' èteppanè janda pirang roma lagu. Roh ngabâs dâri jhâu, dâ' bhâdhân sè ampon bâu. Enga'-enga' bhâdhân sèngko' arèya kennengngan tako'. Molè erroh entar ka romana, pas ngoca' ka ana'na, "Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambhuli, jhâ' bâdâ sè ngadhibi'i." Ngakopa'. Mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ. Kan bâdâ lambâ' ghi. Nèka mon èkèr-pèkkèr maènga' ghulâ bân sampèyan, sè èkar-katokar, sè èbu'-rebbhu' pan matè èdina'aghi. Èngghi, kan? Mangkana ghulâ bân sampèyan bânnè ta' ollè alako, yu, kèng marghâna alako sè ngajhâk sampè' adhingghâl bhâjâng, jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan loppa ka Pangèran. Matè ghulâ bân sampèyan sè èna-karèna, sè èpèkkèr, sè ètabâng sèyang malem dhunnyana ghulâ bân sampèyan ta' èghibâ. Bhender. Mangkèn ghulâ bân sampèyan, abu, sè terro mellèya mobil, tèghâ ta' ngèdhâ tèdung, matè, katèl. Mangkana dhunnya palèng pangaro nèka kathèl nèka. Ma' koca' palèng pangaro, sè nomer sèttong, kathèl nèka kendaraan sè maènga' ka Allah. Kendaraan sè laèn mon bisa maloppa ka Allah, kathèl ènga' ka Pangèran. Sè nomer duwâ', kathèl nèka tong-sèttongnga dhunnya sè ta' èkendhâ'i malèng. Bâh, dhunnya kathèl, Ka'. Kathèl nèka mon bessè biyasa 4 juta arghâna. Mon ngangghuy stainless, 8 juta. Kèng makè 8 juta sè bâ' pèngghir embong, haram malèng mè' endâ' ngèco' kathèl. Apana polè ngèco' jhâ' èberri'a ta' langkong, sapora lè' dinè mènta laèn apa engko'. Apana polè malèng, sè aghâbây soro nompa' ta' endâ'. Èngghi, Ka'? Adhu, mon sè aghâbâyâ kathèl semangat. Ko' nyombhâng bessèna, ko' sè ngellassa, ko' sè nyèkotta. Dhâddhi, mayu sapa sè nompa'? Lha, jhânjhâ èko. Mangkana pola ta' bisa mellè mobil, ta' apa-apa mellè kathèl, Bu. Maso' akal èko. Ana'na sapa sè nyambit, Ka'? Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ca'èpon Kè Abdul Mujib Abbas, jhârângkong nèka tadâ', adâ' orèng matè dhâddhi jhârâng, adâ', adâ'. Mangkana mon bâdâ jhârângkong, jhâ' sangkut paottaghi bân orèng sè matè, hadirin. Dhâddhi, kapa, dhâddhi jhârângkong kèna ngara, iyâ, jhâ' cè' rajâna dhusana, bânnè. Adâ' sangkut paot, jhârângkong nèka sètan. Kèng dhâddhi fitna ka orèng sè odi', majhubâ' ka sè odi'. Sampèyan lambâ' ghi' osom jhârângkong, sè biyasa atahajjud, pas ta' abhâjâng. Sè abhâjâng Isya biyasana marè kol 8, kol 9, biyasana pas abhâjâng kol 7 pagi. Jhâ' tako' sè ngala' wudu. Ta' mangkèn bâdâ jeddhing. Yu, jhâ' lambâ' adâ' rèng andi' jeddhing. Adâ' lambâ' jhâ' bâdâ kor kèng kalemmo' bâdâ budina dâpor, ro. Jhâ' lambâ' kè'-lakè' mon asarèna jhâ' sadhiyâ ghendhi ka adâ'na roma rèya. Kapan tèdungnga pas jhukemmè, jhelling ka bârâ' ka tèmor dâ' orèng pas nèngkong. Sè kanan neggu' ghendhi, sè kacèr nyèngkap sarong. Adduwân koncong ghendhi duwâ' dâ' iyâ. Lambâ'. Ta' iyâ jhâ' padâ makè è roma. Torè-torè mon lambâ'. Jhâ' lambâ' mon kè' tabu'. Dimma bâdâ WC lambâ'? Jhâ' nèngkong ka talon, ro. Kapan nèngkong cocok lalang di bâbâ, ro? Bâtanggi lambâ', ta' mangkèn la bâdâ WC toju', bâdâ WC nèngkong. Kèng mon teppa' ka rèng, mon teppa' ka Babila rè makè WC toju' ètèngkongè. Jhâ' rèng èghibâ umroh ka Mekkah, jhâ' rèng anu WC toju' acap sandal di attasna. Nèngkong kakè tè? Iyâ, Cong. WC toju' jhâ' tè? Ta' metto mon toju' todus, Cong. Pon, dhâddhi jhârângkong nèka tadâ', adâ' rèng matè dhâddhi jhârângkong. Mangkana mon bâdâ jhârângkong, jhâ' sangkut paottaghi bân orèng sè matè, hadirin. Adâ' sambunganna sama sakalè. Sètan jhârângkong nèka. Mon jhârângkongnga bâdâ, kèng rèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Mangkana jhâ' pas arasana, "Mè' ta' dhâddhi jhârângkong, kana' jhâ' dâ' karèn pa-apa." Jhâ' bhunten. Nèka mon èrasana justru sè matè pas èpacalaka, jhâ' rasana jhubâ'. Sè nomer duwâ', sè mustahil nèka ca'èpon dhâbuna Kè Abdul Mujib Abbas, "Wal inqa." Bâdâ hèwan rajâ sampè' kennèng tompa'. Lambâ' toman nèngalè film Rama Kumbara, ngghi. Bâdâ mano' rajâ pas ètompa'. Ajâ adâ' ca'èpon Kè Abdul Mujib Abbas. Karna mon pas bâdâ mano' rajâ kennèng tompa', sampèyan ta' osa majâr 35 juta, ngobu mano' bâ' umroh. Sè nomer tello', napa sè mustahil dhâbuna Kè Abdul Mujib Abbas? "Wal hillul wafi," cinta sejati rè tadâ'. Adâ' sè dâ' iyâ, ro, mon tèra'-tèra' kaca, mon celleng-celleng bessè, mon mella' peddhâng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Adâ'. Adâ'. Polana ngoca', "Kau adalah separuh napasku. Kau adalah cintaku sehidup semati." Matè sè lakè', bâdâ noro' sè binè'. Palèng ngeppol karo, "Coba rèki mènta bakso." Palèng ngeppol karo dhiyâ. Pas abhulunthèng, abhulunthèng. Makacan. Terro lagi, yâ. Enjâ' ghulâ lo' akandhâ nèka kèng biyasana buk ta' langkong. Mon bâdâ rèng lakè' matè pas binè' abhulunthèng aghulubuk, haram sala kèya polè ta' abit. È Durjân, mon è kanto kan bâlâmbâ' sè adâ'ân, Bu. Biyasana. Sè ampo ta' ghellem alakè polè, iyâ nangès, pa' ta' nangès, jhâ' rèngan rèng lakè matè, pa' ta' nangès, Bu. Karo kèng li-ghili. Tapè Madhurâ kan mon bâdâ rèng matè, anu, Lè', aèng matana jhâ' pateppa' ka bâdânna, iyâ, dâ', iyâ. Bâdâ sebbhu sanèka, ghi. Bu, ta' onèng ghulâ kèng ta' mangghi, Bu. Sè ta' ollè nèka niyahah, arèng-cerrèng sampè' abhunten nèka sè ta' ollè. Mon karo kèng nangès, aèng tèngal teppa' ka mayyit nèka bhunten. Dân ghulâ ta' onèng. Kèng ta' onèng ghulâ bânnè kèng tadâ'. Artèna sè ngoca' ta' ollè nèka ta' onèng ghulâ. Ta' napa, mon kèng awasiat èro tangèsè nèka ta' ollè, haram hokomma. Wah, bâdâ polè Madhurâ, pan bâdâ rèng matè. Wah, sibuk nabâng kocèng, tako' kocèng alèngkaè. Arapa? Pèya, Mas, jâgâ polè mon lèngkaè kocèng. Mon rèng matè èlèngkaè kocèng jâgâ polè, nyarèyaghi kocèng bâbânnya', Bu. Ma'lè ta' tè-matè, dhika pan matè èlèngkaè jâgâ polè, dhi. Matè polè, lèngka'aghi jâgâ polè. Enjâ' nemmo dimma rèng dinna' rè mè' la bâdâ. Bâdâ sampolè, yâ, Bu. Alhamdulillah, cè' padâna bân Durjan, Bu. Jhâ' rèng pas sèng malem dâ' pas bâdâ monyèna wek-wek. Wuk. Sapa matèya jâlâ? Cang sapa sè mon bâdâ wek-wek bâdâ rèng matè jâ, Bu? Ongghuwân tako' noraè 10 taon bân bâdâ wek-wek haram kèng bâdâ rèng matè. Bânnè amarghâ monyèna wek-wek sampèyan jhubâ' panyangka ka Allah, parsangkana sampèyan bi' Allah ètorodhi. Karna dhâbuna Allah, "Ana inda dhanni abdi bi." Engko' jâ tergantung parsangkana tang kabulâ ka engko'. Mon èsangka bâdâ rèng matè, iyâ èpatè'è bi' engko'. Jelas ngghi, Bu? Ghulâ toman ngobu wek-wek jâ, Bu. Èberri' orèng sabâ' è dâ'eng langghâr ghulâ. Ghulâ messen ka nè'-binè' sè ngajhâ' artèlè. Wek-wek rè amonyè ngangghuy colong dhibi' kobi ghulâ. Torot amonyè iyâ ta' amonyè iyâ, jhâ' artè'è. Enten ta' èartè'è. Bân malem. Wuk. Wuk. Padâ wallina, yâ. Ngèrèng lagi. Nèka, nèka. Bâ' ta' endâ', tinggal naseng dâggi' mon aèng la ollè. Hah? Bu, ampon ghâllu ghi' palestarèya. Torè, torè, lèngghi, lèngghi, lèngghi. Lèngghi ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Nomer duwâ', Ibu. Ah, marè. Mertung ghi' bhuru mon bâdâ orèng sèdhâ, napa sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi? Èrasanè kabhâghusânna. Sè nomer duwâ', ca'èpon Siti Aisyah. Ponapa sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi? "Dzabahas syata fayuqatti'uha a'dha'an." Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon dâri wafatta Siti Khadijah, Kanjeng Nabi nyambelli embi', hadirin. Embi' ka'dinto pas ètogel, ègel-togel, èsa-pèsa, marè nèka pas èkèrèmmaghi dâ' ka tatangghâ sebagai sodakona Sayyidatuna Khadijah. Mangkana, cocok kalabân hadis sè laèn, Kanjeng Nabi messen saka'dinto, "Irhamu mautakum bid-du'a awis shadaqah. Irhamu, irhamu, bellasa sampèyan kabbhi, mautakum, dâ' orèng sèdhâna sampèyan kabbhi, bid-du'a, orèng sèdhâ nèka kodhu du'aaghi ma'lè salamet è ajunanèpon Ghustè." Mangkana sampèyan jhâ' kaloppaè mon andi' bângaseppo sèdhâ. Sampèyan mon andi' kalowarga tinggal omor bân marè abhâjâng, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ij'al qabrahu raudhatan min riyadhil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran." Ta' onèng ca' Arab, jhâ' maksa, Bu, ca' Madhurâ padâ. Tako' akalèrowan. Pola ta' tao ca' Arab, dina ca' Madhurâ, "Ya Allah, dân kaulâ nyo'on rèng seppo dân kaulâ sè ampon sèdhâ. Bapa' kaulâ sè ampon atinggal omor, pasalamettaghi, sabâ'aghi è kebbhunan sowarghâ, pajhâuwaghi dâri jhurângnga naraka." Padâ. Ta' tao sè abhâsa, jhâ' abhâsa, pola ta' tao. Dâpa'. Pola ta' tao, mungkin lakar ta' tao, ta' napa. Engko' abit è Banjarmasin, ta' tao sè abhâsa. La jhâ' abhâsa, pola ta' tao. Ya Allah. Dâri, entar ka attas, la. Attas engko' jâèn, Kè, adâ jâèn. Lèngghi, lèngghi, lèngghi. Lèngghi, lèngghi. Mara iyâ, pesen. Engko' sogi, Kè. Kala. Panas. Ghi, sakalangkong, ghi, lèngghi, lèngghi, lèngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sèdhâ, èdu'aaghi. Sè nomer duwâ' dâri hadis ghi' bhuru, èpakon sadhâkaèn. Èpakon sodâko. Mangkana è Madhurâ, è Sambiyân khusussa, è Durjân khusussa. Mon bâdâ orèng sèdhâ nèka molaè lambâ', pastè Èrebbhâi. Ghi, rebbhâ ghi. Bâdâ istilah rebbhâ è kanto. Lambâ' bâdâ, mangkèn bâk sè moèlang rebbhâ. Mon lambâ', hadirin, ghuru-ghuru ngajhi nèka mon malem Jum'at ta' osa atana'. Bâdâ sè ngèrèm. Mon mangkèn, mon pas lo' atana', lapar. Lambâ' nèka èkèrèm, lambâ' nèka. Apa jâ nè'? Rebbhâ. Ma' ènyamaè rebbhâ? Polana sè matè rep-ngarep dâri bâbâ. Bâdâ èngghi, Bu. Lha rèng lambâ' kan sanèka mon nyama-nyama. Mè' nyamaè rebbhâ, sè matè rep-ngarep dâri bâbâ. Mè' nyamaè mantan, polana èman-oman bân pellotan. Mè' nyamaè manto, polana ma-nyaman na' poto, yâ. Mè' nyamaè landhu', akellan sè monondhu'. Ma' ènyamaè bellija, marè èbelli èpajhâjhâ. Mè' ènyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la toju'. Mè' ènyamaè jhârângkong, kadhângnga jhârângghâ', kadhângnga jhurukong. Mè' ènyamaè tongket, kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Kan sanèka lambâ', mangkana ènyamaè rebbhâ. Mala orèng lambâ' nèka mon arebbhâ, hadirin, sè èbâghi nèka sè bhâghus. Bhender. Lambâ' nèka mon arebbhâi orèng sèdhâ ta' langkong. Mon arebbhâi orèng sèdhâ lambâ' nèka asadhâka'a ka kèyaè, asadhâka'a ka nyaè. Èngobângaghi sarong anyar, èngobângaghi kalambhi anyar, pas èbâghi ka kèyaè. Lambâ', mangkèn mon arebbhâ bân asadhâka'a kalambhina sè matè sè èbâghi. Rèpot tatangghâna, yâ. Èkala', ta' èkala' parasa'an, èkala' dâ' remma ca'na kalambhina rèng matè. Dâpa' ka romana, èangghuy, Bi'. Enjâ', Na', tako' kalambhina rèng. Tapè ta' ponapa, Bu, ta' napa. Maksoddhâ mon èbâghi, sapora, sapora. Mon èparèngaghina dâ' ka ghuru ngajhina ajunan, nèka jhâ' parèngaghi kalambhina sè sèdhâ, ngobângaghi rèng lambâ' nèka sanèka. Kalambhina sè matè nè mangkèn èparèngaghina jhâ' parèngaghi ka kèyaè. Karna mangkèn mon dâjâ makè la ka kèyaè, sapora, èro' compo', makè la ka ghuruna sè sèdhâ, makè ka ghuruna towan romana sè èparèngaghi nèka, kalambhina sè sèdhâ sè èbâghi. Ngobângaghi. Lambâ' nèka mon èsadhâka sè ghântheng. Orèng kona nèka sè èdhâ'âr, sè ètengghâng, sè èsella, Ka'. Kèng mon bâdâ tamoy lambâ' bânnè sè èsella sè èpakalowar. Èmolo'aghi. Ètana'aghi sapolo sè èpotè. Ghulâ ghi' nyapo' taon 95. Ghulâ lambâ' è compo' nèka mon katamoyan cè' bhungana. Arapa? Bâdâ sè èpotè marèna. Biyasana ko' gherrang mon bâdâ tamoy aobâ ko' tellor. Mellè è dimma tellor? Bânnè mellè jhâ' adâ' toko, ajâm ngèrèm rowa èkala' tellor. Kapan massa' ghulâ nyambu' pas ègeppa' bi' bus, jhâ' li-ghuli dhing tamoy, yâ, Ka'. Dhâggi' pola tamoy molè la kakan karèna. Nasè' bân jhuko' èpakalangghâr, ghulâ nyendhemmè dhi-budhina langghâr. Sambi adu'a, "Dhâr ta' èabi'â, ya Allah," Ka'. Kan èngghi, Bu? Èngghi lambâ'. Sè èdhâ'âr dhibi' sè èsella kèng mon èbâghi tamoy, sè èpotè. Sè èdhâ'âr lambâ' sè èsella nyacca tengghâng, kèng mon entar ka orèng matè, ènotowaghi padi, noto ngèbâ bherrâs. Lambâ', Bu, lambâ'. Mangkèn mon durjân tabâlik. Mon sè èdhâ'âr, ambu bherrâs super cap lele dua. Entar ka olemman, ngèbâ tas bâriyâ, pas ambu ka toko. Bâdâ bherrâs, Lè'? Bâdâ. Ghân bârâmpa? Ghân 14. Bâdâ sè jhubâ'ân. È durjân. Bâdâ ghân 12 kèng ancor. Èbhuto. Marè. Alhamdulillah. Ya, aslina sè ghântheng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon lambâ' èbhândhing bân mangkèn bhidhân ghulâ asadhâka ka'dinto. Bu, orèng lambâ' nèka mon urusan sadhâka nèka, Bu. Lambâ' tamoy penghormatannya nèka luar biasa, hadirin. Apa-napa sebab? Karna rèng lambâ' nèka motivasinya, "Sènga', Cong, mon bâdâ tamoy dhuli kaangka'è, rebbhâi bângaseppona sè sèdhâ, ghâbâi rebbhâna bângatowa sè ampon adhingghâl omor." Sanèka mon lambâ'. Dhâddhi motivasinya ghânjhâr nèka èkèrèmmaghina ka orèng sè ampon sèdhâ. Mangkana semangat ari'-berri'. Sementara manossa nèka sajân akhèr mangkèn, hadirin, ta' padâ bi' zaman lambâ' pon. Aobâ ta' aobâ? Aobâ napa ta' aobâ? Manossa nèka tabi'atta, Bu, sapora, sapora. Manossa nèka tabi'atta sajân soghi, biyasana sajân èman. Èngghi, kan? Biyasana, biyasana. Tapè mon è kanto enten adâ'. Nèka sè bânnya' neng Indonesia. Lambâ' ghulâ bân sampèyan ghi' laèp, lambâ' ghulâ bân sampèyan ghi' malarat. Nèka mon bâdâ karèn dhâ'ârân kan èbâghi ka tatangghâ, kan? Mangkèn èpasoghi bi' Allah, alhamdulillah, kellar mellè kulkas. Andi' kulkas, adâ' nyono' kabbhi. No' jhâbâr no', apana polè jhâjhân, jhâ' makè nasè' è kulkas. Nèka panyakèt atè. Nèka panyakèt atè nèka. Lambâ' ghi' lo' andi' kulkas asadhâka. Andi' kulkas kan jân soghi, kodhuna sajân lambâ', jân maso'. No' jhâbâr, No'. Nèka panyakèt, ta? Sè andi' andi' panyakèt cerrè', sè malarat andi' panyakèt iri. Aghâ'-jâghâ'ân dhunnyana orèng. Bâdâ? Bâdâ. È malao' mellè kulkas, è madâjâ ghu-mèghil. Ma' tabâlik sè cellep. Jhâ' sè andi' kulkas è malao' pas è madâjâ. Naghin mellèyaghi Mix Green. È mabârâ' madâteng Innova, ta' endâ' kala è matèmor madâteng ambulan. Langsung ngamar. Padahal dhunnya ka'dinto ampon takerran paparèng dâri Ghustè. Mangkana ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Ghulâ bân ajunan pala èberri' soghi bi' Allah. Torè jhâ' tir-atir bân jhâ' bong-sombong, padâ kèng patoro'an. Èparèngè malarat ghulâ bân ajunan. Ta' osa kèr-pèkkèran, sè soghi bhâkal maso' sowarghâ kalabân sadhâkana, sè malarat bhâkal maso' sowarghâ kalabân sabbhârrâ. Kabbhi padâ bhâkal maso' sowarghâna Allah. Sè penting ètarèma kalabân syariat Islam, carana pateppa' kalabân atorra Allah, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi ta' osa wet-ruwet, Bu, ta' osa wet-ruwet. Ta' osa adâ'-bhidhâ'aghi antara mèskèn bân malarat, ta' osa adâ'-bhidhâ'aghi. Mon molotan bi' bâriyâ è compo' jhâ' laèn, mon sè amolotan soghi, abu, onjhângan kol 2 kol 1 neng-enneng. È Durjân nèka, jhâ' kol 11 èghurdhâk bi' binèna. "Ka', Ka', sè kaonjhânganna, sè kaonjhânganna." "Kon sapa, Lè'?" "Kon Ka' Towan." Mata'an dissa biyasa. Tè, mon sè amolotan rèng malarat, ya Allah. Jhâ' rèngan onjhângan 40, pas cèt-burcèt kabbhi sentara. Adâ' ghâjâ', "Ilahi tambinina ni'mat alaina, allo, allo." Iyâ, sè la-lakè nè. Jhâ' bi' pang pas èkoca', "Kakè, Cong, kaonjhângan kasan lao'." "Kakè, Pa', engko' kennyang, yâ." Kennyang. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân soghi, torè sodâko untuk bângaseppo sè ampon sèdhâ. Kabâdâ'ân èpamalarat, sodâko jhughân, karna sodâko ka'dinto ta' kodhu bânnya' nèraè, karna dhâbuna Nabbhi Sulaiman, napa Nabbhi Sulaiman adhâbu, "Al-mu'ta bi qadril mu'ti." Paparèng nèka ta' èokor dâri bhârengnga, tapè èokor dâri kamampowanna orèng sè aberri'. Dhâddhi lo' kodhu bânnya', makè aparèng sakonè' mon lakar ta' mampu ghânjhârânna pagghun rajâ, karna paparèng ka'dinto èokor dâri kamampowanna orèng sè aberri'. Mandhâr kaulâ bân ajunan bisa asadhâkaè bângaseppo-bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ, sehingga bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ bi' Allah èpasalamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Kadhi mangkèn nèka, kajâ' bânnya' sodâkona nèka. Ghi' bhuru sè èpakabârâ' berkat, no. Bhender. Jâ-rajâna rowa, èbâ' ka langghâr. Sè biyasa nampo ta' mèlo sè acaramah. Jâ' adâ' orèngnga è langghâr, jâ. Kan sabâ' èpaloros orèngnga kabbhi, jâ. Ghulâ tadâ', iyâ ta' mèlo. Kèng mon èkabâlâ adâ', iyâ mèlo. Abang kibuk. Napa? Iyâ, jâ' rajâna. Otabâ dâ'-tadâ'ân, duwâ' nèka. Iyâ, mon ta' jâ' rajâna, iyâ dâ'-tadâ'ân, tong-ontongan nèka. Ghulâ ghi' bhuru pandâpa' ngakan. Ngakan dâ' remma, jâ' sè kanto kèyaè para' ambu ghi' bhuru. Mon pas tempona ngompa, pas saka'dinto sè bisa èpadâpa', na ghi' bâcco ghulâ. Dhâddhi, dântè'. Ngakanna bilâ? Dhâggi' pola ghi' ta' ètolong. Mon ètolong, iyâ lobâr ta' mèlo makè ghulâ. Abang ghi' jâ' lèghâ bulâ sanèka ta' kèra lèghâ. Makè marè ètolong èpabâli polè mon èkabâlâ sanèka. Mangkana bâdâ faèdana kèya èkabâlâ nèka, sè ta' onèng pas onèng. Dhâddhi dhâggi' pas èpabâli polè mon marè ètolong. Nè, kajâ' sadhâka mangkèn, hadirin. Anèka tho' sè bâdâ è dhâng hadrah nè, bârâmpa pèrèng nè, sè karè pèrèng adâ' sakalè nè. Bâh, sodâkona sè sèdhâ nèka. Lakar kodhu dhâ'âr nèka. Ma'lè dâpa' ghânjhârânna. Kanjeng Nabi è dâlem sèttong hadis adhâbu, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Tako'a sampèyan kabbhi dâ' ka naraka, sakalèpon kalabân sasèbâ'ân korma. Sasèbâ'ân korma saos bisa dhâddhi dhâng-addhâng dâri narakana Allah. Pas kadhi napa sè arèng-pèrèng èbâghi mangkèn, pas ghânjhârânna èbâghi èkèrèmmaghi dâ' ka almarhum Muhammad Rafi'i, maka dân ghulâ bângal nyaksè'è almarhum Muhammad Rafi'i mangkèn sè ampon kèngèng 1000 arè, dân ghulâ bângal nyaksè'è beliau ka'dinto èpasalamet è alam barzana Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Tor samoghâ'â kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir mangkèn ka'dinto bi' Allah padâ èpasalamet budina ketika sèdhâ. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ, amin. Bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' sèdhâ kacuali asango iman bân Islam, amin. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' abâli ka Allah kacuali dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, amin. Karna ghulâ bân ajunan, mon iman èghibâ sèdhâ, mon Islam èghibâ matè, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' burung polè bhâkal salamet è ajunanna Allah. Mandhâr saka'dinto bâdâna, amin, Allahumma amin. Èbâlina polè, Kanjeng Nabi setiap kèngèng sataon dâri wafatta Siti Khadijah, bâdâ duwâ' parkara sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, alhamdulillah, èlang la. Èrasanè otabâ èsaksè'è bhâghus. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sèdhâ, sènga', jhâ' kakandhâ kajhubâ'ânna, kakandhâ kabhâghusânna. Ka'dinto èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi, karna ketika bhâghus ka'dinto èkadhâbu bi' manossa, maka bi' Allah bhâkal ènyata'aghi bhâghus. Akadhi dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Mon manossa ampon anilai bhâghus, bi' Allah bhâkal ètolès bhâghus, karna sampèyan tatangghâ saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Mertung. Sè nomer duwâ', orèng sèdhâ otabâ Kanjeng Nabi saamponna kèngèng sataon dhâri wafaddhâ Siti Khadijah, nomer duwâ' napa sè èkalako? Asodako, èsodakoè bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Èbâli'na polè, mè' èsadakaè Siti Khadijah bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Ma'lè salamet, ghi. Siti Khadijah jelas salamet, hadirin. Terros mè' èsadakaè bi' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ka'dinto molang kaulâ ajunan, kaulâ ajunan mon bâdâ kalowarga sèdhâ, jhâ' sampè' ta' èsodakoè. Mangkana è Madhurâ ka'dinto pèttong arè pèttong malem èsadakaè. Setiap bâdâ tamoy èparèngè dhâ'ârân, tahlilan èparèngè dhâ'ârân. Napa dhâ'ârân? Ka'dinto sodakona orèng sè sèdhâ. 40 arè èsadakaè polè. Napa 40 arè nèka dhâ'ârân? Sodakona sè sèdhâ. 100 arè èparèngè dhâ'ârân polè, sadakana sè sèdhâ. Sataonna, 2 taonna, nyèbuna mangkèn bânnè coma dhâ'ârân, bân kaddhur kattha èpalengkap, èpacokop. Maka orèng Madhurâ sè biyasa asadakaè orèng sè sèdhâ kadhi ka'dinto, ta' burung polè sè sèdhâ bhâkal salamet, hadirin. Amin. Mangkana bânnè karo nèka rèng Madhurâ. Malem Jum'at bâdâ kompolan, malem Jum'at bâdâ jhâlânan, èsadakaè polè sèdhâ. Pas molodhân rowa, Bu. Apa? Jhâ' dhâng-padhâng biyar berkatta rèng Madhurâ. Tèngghu è TikTok, jhâ' ghulâ mangghi è TikTok rèng Madhurâ berkatta bâdâ sè èberri' kasor tong-ngèdhângan. Bâdâ sè èberri'i korongnga mano' tong-ngèdhângan. Bâdâ sè èberri'i jhâm potè tong-ngèdhângan. Jhâm potè odi' èberkattaghi, ghulâ mèkkèr mon atellor, alhamdulillah, rè mon bhâsa bânnya'. Apa rèng Madhurâ mon kadhung arè' berri' nèka, hadirin? Mangkana mon ghi' anyama rèng Madhurâ, dhân ghulâ yakin, haqqul yakin, rèng Madhurâ ka'dinto budiyân bhâkal èpasalamet kabbhi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ta' langkong, nèka bânnè onto' at-tasahul fid din, bânnè onto' ghâbây pangghâmpangan tèng-èntèngan. Salamet, kana', salamet. Bânnè sanèka. Artèna ghulâ bân ajunan kabiyasa'an saè asodakoè orèng sè sèdhâ akadhi orèng Madhurâ. Torè jhâ' sampè' obâ, ma'lè kalowarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ èpasalamet sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Panèka, paghi' kalowar polè sadhâkana nè. Bârâmpa kardus bâghellâ' sè èpakalowar, mangkèn ghi' ta' marè sè osong nèka. Yâ èngghi, mon sè mèlo ngala' polè, dè. Mèlo duwâ'. Ayo, pangala' ghân duwâ', cokop karè narèng lagghu'na. Kèng sè èkanto dhâggi' korang. Mandhâr ètarèma'a kabbhi. Bapa' Sadiwar sè abâdhâ'aghi acara mangkèn bânnya' biaya sè èpakalowar. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala Bapa' Asdiwar sadhâkana mangkèn sè èpakalowar, sè ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' ka Al-Ustadz Muhammad Rafi'i mandhâr èghântè'ana kalabân ghântè sè langkong samporna. Ajunan sadhâjâ, para tatangghâ sè hadir sè rabu malem mangkèn, bânnè ta' paya, bânnè ta' lesso, bânnè ta' andi' lako, kèng dhemmi nyampornaaghi acarana Bapa' Asdiwar. Panjhennengngan hajhâddhâ bi' Allah mandhâr èpaghâmpanga. Hajhât dhunnya langkong-langkong hajhât akhèrat. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpalanjhângnga omor sè barokah. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Èparèngè dhunnya sè bânnya' tor sè halal untuk sarat ibâdâ dâ' ka Allah. Bân sadhâjâ ajunan sè hadir mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi budiyân kalabân syafa'addhâ. Amin, Allahumma. Oke. Cokop berarti. Lanjut. 2 menit. Terus, terus, nambah ambu. Lanjut. Sampai kol sanapa? On, duwâ', duwâ', nèka ghi, duwâ'. Bersèttong, duwâ'. Nomer sèttong. Saksè'è bhâghus ketika bâdâ orèng sèdhâ. Sè nomer duwâ', hadirin, sodaqoen ketika bâdâ orèng sèdhâ, ma'lè padâ salamet. Ghi. Tor kadhâng ghulâ bân sampèyan asadhâka nèka èman, kèng mon mellè skincare ta' èman. Èngghi. Bârâmpa mangkèn MS Glow ro? Jhâ' 1,5 juta. Jhâ' bâdâ krim pagi, bâdâ krim siang, bâdâ krim malam. Mon mellè kabbhi, 1,5 juta. Kaosa lakèna pas bâdâ bâcana è budina, "Istri glowing, suami gering," èko. Jhâ' kèng coma jhâ' larang iyâ potè ongghu mangkèn. Mon lambâ' beddhâ' nèka potè, kèng pateppanè pello aghili. Beddhâ' pipa rowa. Bân abit 2010 ombâr polè beddhâ' modâ potè pan èangghuy. Apa? Yen-yen. Kèng ollè 3 bulân pas konglèt bân mowana kabbhi. Lha mangkèn nèka teppa' ka sè larang, ta' konglèt makè mellolo pa-apa. MS Glow, sè èkoca' glowing nèka pas ngadirep moremmo pas lècèn. Lala' nyabâ' ngalosot ka bâbâ. Sakèng dhâri lècènna. Binè ghulâ ta' èmellèyaghi bi' ghulâ, Bu. Ta' èbâghi tako' ghulâ pan nyèyom tabâleccar. 1,5 juta. Iyâ, kabelli beddhâ' kèng jhâ' kaloppaè sadhâjâ, sadhâjâ ma'lè padâ salamet. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Sajjhâm, Bu, sajjhâm. Bârâmpa jhâm è kanto mon apidato? 2 jhâm. Mon 2 jhâm ngonjhâng diesel rowa, yu. Makè sampè' sobbhu kor bâdâ solar, ta' kèra matè, jhuwa. Korang ngonjhâng polè. Cokop, Bu. Kènè' ka pon, Bu, nèka. Tako' kènèng bâlât. Pon, saka'dinto. Lebbi-lebbi mangkèn nèka, Pak, ghi' bâdâ tahlil, bâdâ pamaosan dzikir. Sè duwâ' saos ghellâ' ampon masalamet ka sadhâjâ hadirin. Napa-napa polè mangkèn, Pak, ghi' bâdâ tahlil. Èkèrèmè ghânjhârân tahlil, èkèrèmè ghânjhârân sholawat, èkèrèmè ghânjhârân Fatihah. Maka dhân ghulâ bhâkal nyaksè'è. Almarhum ka'dinto dhâlem kabâdâ'ân èpabhâjhrâ, èpatèngghi dârâjhâddhâ ajunan Allah. Mandhâr kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ saka'dinto bâdâna jhughân. Amin, Allahumma. Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jhâ' rejjhâ dhimèn, èntè' du'â ghi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.